Pasian in kithuahpihna khangnote in nih vei thum vei hong sia in ah kipelh toto in ah, ahi zongin ah hong deihsak in ah, hih dan a khangno makaite deihsakna tawh hih dan a cidam tak le hun nuam hun manpha zang thei ding le ama thu nuntakte gen thei ding ka nuntaknate Pasian in hong hawisak lai in nakpi takin Pasian kong lungdam thu ko masa ing. Nihna gensiamna zong ka nei khol kei ding a, kum khat in khat in lungah bek khangnote in hun nong piak zel man zong nakpi takin ka lungdam hi. Keimah lam pan ka gen ciangin ah khat veivei bang kihawm thona bang ka gen bang aw kei genna hangin ah mite in thanem lo zaw le maw cih pen ka lungsim ah om tawntung hi. Vaiba kong ah zong pen lai a at nuam hi lo, at nuam lo hi lo in ah, lai ka atna tungtawn ah mi khat i thanem ding pen lau ve kei. Tua hi in ah vaiba khong pen zang siam kei leng pen mi khat a lawp mahmah khat pen lawp lo a kikoih thei ek ahih manin ah, vaiba khong ahi zongin ah message khong pen a lo thei lo ahi kei nak leh pen thuk khol lo hi. Tua ahih manin ah, Pasian in hih ciang hong tunpih a hun hoih hun manpha hong pia pen nakpi takin ka lungdam hi cih a masa in ah khangnote tungah nakpi takin lungdam hi. Tuni in ah khangnote ka muh ciangin ah khangnote tawh ka kikholh pen, kei gual teng lakah pen kei kan ah khangnote tawh kikhawl pen tam khol lo ding hi. Tua ahih manin ah khangnote tawh kikholh nuam ka sa a, lungsim siangtho in, ngaihsutna zong siangtho in ah amau tawh kikholh pen nuam ka sa mahmah. Tuni ciang dong biakinn sungah ahi zongin ah hihna khat peuhpeuh ah ahi zongin ah amau zong hong zasak in ah ken zong ka pai zawhna pai zel in ah ahi zongin ah, i hunte kituak lo hun zong om ahih manin ah tuate ah zong pen amaute in bangmah hong pai kei si e, tua ci si e cih dan om se lo in amau zong tua dan mah a lungkim tak mah a hong sang thei zel ahih manin nakpi takin lungdam ing cih tua a masa in ah khangnote tungah nakpi takin ka lungdamna hong pulak masa ing ei. In Lai Siangtho i sim ding a, ka thubul phuh ding pen biakinn ka tun ciang kilaih kik in, i kiginsa zong ngen ding haksa i sak laitak a biakinn sung khong pan a i sermon ding khong kilaih ciang pen vaisa mahmah e maw. Tua ahih manin ah a ngaihdan na siam un la. Ahi zongin ah Pasian thu ngen ding ka hih manin ah Pasian in a thu pen, a thu a mopsa le thupha a piaksa ahih manin ah mi khat teitei tungah Pasian in na lamdang, ama lawnna ahi zongin ah, ama hopihna ahi zongin ah, ama sathau nilhna khat teitei ngah hamtang ding cih pen ka thungetna hi. Tua ahih manin ah ka thubul phuh ding pen Elisha le Elijah nuntakna le ei thu um mite nuntakna cih tawh Pasian thu i ngen to ding a, a masa in ah Lai Siangtho hong sim masa ning ei. James a lian 5, a neu 17. Elijah zong eite mah bangin mi mawkmawk hi napi-in, guahzuk lohna dingin a lungsim takpi tawh thu a nget ciangin kum thum le a lang tua gamah guah zu lo hi. Tua ahih ciangin ah guahzukna dingin ah thu a nget leuleu a, van panin guah hong zu-in leitungah nek theih ding ngah le tehte hong piang kik hi. A huh dingin ah Kumpite nihna a lian 4, a neu 26. Amah in ama adi amah a dawn dingin thakhatin va tai inla, ama kiangah, "Na dam hiam? Na pasal a dam hiam? Naupang a dam hiam?" ci, va ci-in a ci hi. Tua ciangin tua nu in, "Hoih hi," a ci hi. Pasian in i sim kammalte thupha hong piaksak ngiat ta hen. Thungetna hong nei ning ei. Halleluiah, Topa, lungdam ngei. Tuni in hih khangno service hun sungah Topa, nangman tuni nangma thu nungtate pulak ding ka hih manin, ka muk, ka kam, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka khut, ka khete a kipanin Topa, nangman hong zang inla, hih tengah hong paikhawm pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongin Topa, nangma lawnthakna, nangma sathau nilhthakna le hih Topa, nangman ka ngen ding Elijah le Elisha nuntakna tungtawna Topa, nangma thu nungta na humopsate Topa pulak ding ka hih manin, nangman hong zang a, nong makaih a, nong gualzawhpih ngiat nading deihin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Amen. i gen to pah samsam ding a, bang, a tungin pen na dam hiam cih tawh Pasian kammal ngen ding ci-in ah ka lungsim ah om masa hi a, ahi zongin ah ka thu teng kilaih kik ahih manin ah, ahi bangbangin i pan to pah ding hi hang. Tua ahih manin ah tu-in ah Elijah, Elisha, Elijah a zui pen, Elisha i nasem, Elijah i nasem pen Elisha hi. Tua ahih manin ah Elisha nuntakna tawm khat, ka ngen nop zawk pen Elisha hi-in ah, ahi zongin ah Elijah i nuntakna tawm khat, ngen nuam ing. Elijah pen, Kumpite nih, Kumpite masa a lian 17na khawng pan a kipan to in ah, tua tengah na sim le uh cin om to ding a, tua gamah Ahaba kumpi a sepna gam, kumpi a sep laitak hun sung ahih manin ah, amaute in pen Pasian thu pen mang lo in ah, Baal milimte bia in ah, Jezebel tua a zi maw, a zi i pasian pen tua Ahaba in biakpih, tua a biakpih pen Pasian heh lua ahih manin ah Pasian Elisha in tua gam a ding ah Pasian in Elisha tungtawnin ah thu na ngen hi. Tua tengah bangci ngen hiam cih leh tu-in ah i sim kammal om mah bangin ah guahzuk loh nadingin thu ngen hi. Lungsim takpi tawh thu i nget leh Pasian hong dawng hi cih pen hih munah kimu thei hi. Tua teng takah pen bang kimu hiam cih leh, tua thu a theih ciangin ah Ahaba in pen Elijah a pen thah sawm mawk hi. Bang hang hiam cih leh, nang hanga hih ka gamah gua tuni tan dong gua hong zu lo ahih manin nang hang hi ci-in ah Ahaba in pen Elisha pen thah sawm in ah delhdelh hi. Tua ahih manin ah Elijah zong pen lau lua, a lau lua ciang Pasian in ah a buk nading mun pen Pasian in na ngen, ngel khol e maw. Tua hi-in ah Jordan nisuahna lam, Ketel lui ah va bu in ci hi. Tua tengah amah pen, a bu ding, bu in ah tua munah a pai laitakin ah kum thum le a lang hi mawk a ciangah tua kum thum en ni khat an tan zong pen kitang zo loin, inn i tun ciangah an kizong pah tangtang ahi na. Kum thum le lang an ngawl ding cih pen hi thei lo a ciangah Pasian in va-ak zangin ah Elisha pen, zingsangin nitakin moh tawh tui tawh, an puak dingin va-ak zang hi. Tua tengah ka gen nopna bang hiam cih leh, va-ak i cih pen i theihsa hi. Dengah kong pai in zong pen ka inn paam zek uh ka tot khit ciangin ah ngansi khat pen va-ak in na ne hi. Va-ak i cih pen a nin, na nin a ne, na uih a ne nam hi. Tua ahih manin ah hih va-ak nuntakna pen en leng pen, va-ak pen khat, khat ak a cihna ka leh a dangten zong ak, ak ci e. Tua dan pen vasa om lo ve. Kidawng e amau. Va-ak pen lamdang mahmah. Hih tengah i thei tam maw? Va-ak. Hih tengah ngansi pen tam mahmah maw hih tengah. Ngansi pen tun bang hileh mawtaw i taih khakte khawng an ne, tua apartment khawngah i om lai khawngah tua, uih, na uih nin an ne vasa vom maw? Tuate pen va-ak kici hi. Tua manin ah tua va-ak nuntakna pen lamdang ka lungsim sungah Pasian koi ci dana hong ngen, hong kitelsak hiam cih leh va-ak pen nganhing lakah a ui pen, sumbawlte khawngin zong pen a buaipih penpen uh pen, khual khawng a zinna vua pen an khawng hoih taka koih uh pen va-ak in na neksak pahpah ciangah amau hoih bangci dia ut bangbanga koih ngam vet lo ve. Tua ciangah tua za a bangci dia a uisan nganhing pen Elisha an puak ding, zing le nitak an puak ding cih pen Lai Siangtho kanten zong pen hih pen hi lo ding hi. Hih pen va-ak a cih pen a vom a cihna ahih manin ah mivomte hi ding ci-a a um zong tampi tak om hi. Lai Siangtho in va-ak ci a ciangah mivomte hi lo maw? Tua ahih manin ah tua va-ak nuntakna pen en en leng ei nuntakna tawh kibang hi. Mi khat in zu dawn ni ci leh dawn pah. Mi khat in kikhawm kei ni, tua tangah vak ni ci leng zui ziau ve ei. Va-ak zong pen khat ak, an ne lai zong pen ak ci-in ah khat a ham nak leh vek vua ham ngeingai. A lamdang mahmah khat ah pen va-ak khat, va-ak pen an pen a kamah pet in ah, a lawmte hong ham ahih cianga tua pen a lawmte ham pen a manza a zak ciang a kama a pet an pen phawk nawn lo, ak a ci cianga kiatsuah e. Tua tengah bang gen nuam ka hiam cihleh, ei Pasian thu sungah, kha sungah nuamsa mahmah inah i lawmten ak ung cinah ak i cih kik ciangah tuk kik pahpah e ei. Na lawmten ak a cih hang ak cih kul lo hi. Na mainawt lel in, na tungah Pasian in na hong sem ding hi. En khat veivei ciangah a kikhawm lote i muh ciangah kikhawm lo pah e. Tu laitak bang tukzu kholh tam mahmah maw? Khat in tukzu kholh leh kikhawm lo. Tua pen kilawh baih mahmah e. Tua sanginah min ak a cia leh nang biakinnah amen cin paizaw in. Na nuntakna hong kikhel zaw ding hi. Halleluiah. Tua ciangah hizah i nuntakna le va-ak pen kibang mahmah hi. Ei pen khat a lam a lelah lam ziau thei. Khat in la a sak khat veivei cianga tetti pang ding khawng pen a tunga kuamah kiding khol loin khat hong ding le kiding nainai thei maw? Tua pen va-ak i batna ve. Aina, tua cianga ei khangnote tunkuma i thubulphuh pen len kipaina Timote masa a lian 2 a neu 16. Tua cianga len kip. Timote masa lian 6 a neu 12 hi zaw e. Tua cianga ei khangnoten zong pen i upna i lepkip kei le maw, na sangkahna vua khat in, a Khristian hih pen thu hi kei, tua sang dawngthawng khawngah pai ding, i lawmte tawh nuamtaka piautaka om ding hong ci le pen kipai ziau e. Tua cianga hih i thukhung Pasian khat upna pen na letkip kei le pen na kim na pamah pen hong buaisak ding tampi tak om hi cih pen hong ngen nuam ing. A nihna pen, tua cianginah Elijah nuntakna sungah, Elijah nuntakna sungah tua pen va-ak. Tua khit cianginah a na lam leitungah pen Lai Siangtho sungah pen misi a thosak masa pen Elisha ve maw? Tuna ka ngen pen Elijah hinah. Tua Elijah in pen tua Safania khua meigong nu gei-ah Pasian tua kial hong tun cianginah tua pan a paikhiasak leuleu inah tua mizawng khat pen amah a huh ding le amah a panpih dingin Pasian in na seh leuleu hi. Tua tengah tua mizawng, tua meigong nuten pen an nek ding pen a tapa tawh pen khatvei nek ding bekbek ahi na. Singkang tawn nih le sathau tawm le anvui tawm bek nei hi. Ahi zongin ah Pasian in Elisha tungah ngen khin ahih manin ah Elisha in pen tua zui kei hong pia phot in ci hi. Na haksat laitakin ah Pasian in na nuntakna sungah kei hong um phot in hong ci ding hi. Tua na up ngam kei le pen maw, nang sum kha ding hi teh. Tua meigong nun zong pen um lo in ah tua Elisha na pia kei le pen tua kum khat, tua kum khat le lang sung pen tua kial sungah amau nuta teng, amau nuta pen si ding hi. Ahi zongin ah aman tua Pasian mipa pen um ahih manin ah tuni in ah tua bang hang ngen nuam ka hiam cih leh i siaten thu ngen ciang um ding hi hang. I nu le paten thu ngen pen um ding hi hang. Na up kei le tua kial sungah si ding hi teh. En khat veivei ciangah i nu le pate, i siate thungen khawng pen tua bekbek ngen ding dang thei lo maw le khawng ci e. Hi lo hi, Pasian in pen tua a ngen ngen uh zong zui lo hi ciangah hong ngen lo phamawh e. En khat veivei ciangah hih pulpit tung panah a thungen sate ngen ngen cici e. Hi lo, en zui lo hi ciangah Pasian tua mah ngen dingah pia lai e. Na zuih khit ciangah lai zong maw, na lai pen na zawh kei le pen na zawh masiah tua na class tua tan khat na hi le tan khat ang kikoih suak ding e. I Kawlgam bang hi leh tan khat pen kum 4 kum 5 kah, ko ngual pawl bang honpi khat om ding e Kawlgam lamate maw. Tua ciangah Pasian thu zong tua bangmah e. En pen Pasian hong piak, nisima hong piak tua thu pen zui lo in ah a dang nek beh sawm i ciang a tua pen Pasian deih ngei lo maw? Tua i ciang a tua ka ngen nopna pen en Pasian pen um lah. Topa um ing i cih lian leh lupna khawng i tun ciang a i upna teng bei thei e maw? Tua dan ding hi lo hi. I sih dong a um ding hi hang. En khat veivei ciang leitung a i nuntakna pen ahi ding mah sa e. I sih ding thei napi in tangthu khat ka simna khat a bang pen RC te khat hi, nang sang ka kah in ah, sang na ka kah pen bang hang hiam cih leh Pope ka hih nop man hi ci. Ahi zong a pen Pope a hih nading a pen nang bang ci, nisimin lah, amau i hong cih teng pen hoih taka ka sim hi ci. Ahi zong a pen tua Pope a ngah nading pen thei. Tua hi leh na sih ding na thei hiam? Thei mah ing. Ahi hang a tua Pope pen na ngah ding hiam cih leh tua a sinna pen hoih taka sin kei leh ngah lo ding. Ahi hang na sih ding pen na thei hiam ci, thei mah ing. En khat veivei ciang i sih ding pen thei nginge napi hang Pasian pen up sawm vet lo ve. Tua pen a ve leitung mite i poi mahmahna. Company khawng ah zingsang in ah mawtaw tawh kuan ziau na ci hang maw? Na ciah lam ciang kiphei puak thei ziau hi ei. Tun kei zong zingsang in pungman mah tho ve. Ka nasepna khua phawk lo hi ziau. I nuntakna i sih khit ciang hih i pumpi pen mun khat ah kuamah muh lohna zong kisi ziau thei e. Na nu le na pa, na sanggam, na u le naute tungah kam zong vaikhak man lo a, a mel zong mu lo a, na zan nading mun leitung a ve. Ahi zongin ah i kha pen si theih lohna vantung ngam tung zaw ding maw, hell ngam tung zaw ding. Tua tel lecin maw Pasian thu pen up loh thei lo hi lel. En tua pen thei lo in ah ahi ding mah sa in ah i nuntak sungah ut bangbang a ngamta e. Tua pen na hi lo zaw maw? Tua sungah pen sathau a vanzat teng ka ngen nop nih le khat om in, an a cih pen Pasian pumpi etsakna hi. Sacrament i nek ciangah tua moh i nek, Pasian sa i nek pen hi. Sathau a cih pen tua Pasian Kha Siangtho etsakna hi a, sing pen singlamteh etsakna hi. Tua ciangah khat veivei ciangah mi tampi takin thuciam lui pen Pasian thu hi nawn lo hi, thuciam thak bek hi a cici pen hi lo hi. Thuciam lui sungah pen Jesu hong sih nading pen a vekin ki-at khin hi. Tua ahih manin ah ei upna pen situi kha i cih pen upna man taktak hi i cihcih pen Lai Siangtho sungah pen a om lohna om lo mai hi. Tua ahih manin ah tua pen Elijah nuntakna pen tua dong kong ngen ding a, ahi zongin ah Elijah i nasem pen Elisha hi. Ei zong pen i tate pen i nasem hi. I siate in pen ei pen a nasem hi hang. Tua hileh Elisha in pen Elijah vanah a kilak ding pen thei hi. A theih ciangah Elijah in vanah kilak, vanah Pasian in hong lak to, hong la to ding ahih manin ah bang deih na hiam, bang hong pia ding ka hiam ci-in a dot laitakin Elisha in bang ci hiam cih leh, Elisha in ah kha thu ah na vangliatna a zah nih hong pia in ci. Tua tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh, ka kam tawh kinai. Tua tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh, en khat veivei pen kha sungah pen, khatvei kha i ngah ziau pen tawh lungkim kha hi hang. Hih tengah pen Elisha in pen na kha sungah na vangliatna a zah nih ci hi. Elijah i vangliatna zong tua zah a na si khin ci leng a zah nih hi peuhmah leh bangzah na sia ding. Denga i simna pen eimah bang lel lel, eimah bang lel a cih ciangah pen bangmah hi vet lo a cihnopna hi lel hi. Tua dana Pasian in zang leh bang hang ei khangnote zong bang hang zang thei lo ding. Hih tengah i lam ciang zong pen salan la khong pen na kam vua paikhiasak un. I kam pan a paikhia lo pen Pasian in hong pia ngei lo hi. Sa ziahziah ding, awng ziahziah ding. Na lam khawm uh cianga pen awng ngawp lel un. Tua hi leh pen i lungsim a i puak van gik teng pen paikhia zaw hi. Tua hi lo a gum miumeu a lam khawng pen kisuakta lo maw, Pasian Kha Siangtho in zong lawng thei lo. Awng ziahziah dih, a kap nuamte kap ziahziah dih. Tua hi leh Pasian lawnna pen ung tung hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian i phat ciang zong pen phat mawkmawk lo ding hi hang, phat taktak ding hi hang. Tua ahih manin ah hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, Elijah in kha sungah pen en zong pen am mahmah ding hi hang. Mi tampi tak thu um mite i ngen tampi tak pen bang thei ka hiam cih leh, no, lamlam khawng thupi nawn kei, biakinn paipai khawng thupi nawn kei, no sua mah pekin ko na lamlam khin ung, Pasian na phatphat khin ung, biakinn na paipai khin ung ci e. Hi lo hi. Kawlngam khawngah na lawpna pen hih tengah na zop kei le maw, na sungah pen a om pen man lo ding e. Tua ahih manin ah bang ngen nuam kei uh cih leh, a dang khawngah sum le pai khawngah pen am lo ding e. Sum le pai deih luatna, leitung na deih luatna pen Pasian in milim biakna ci e. Milim biakna limlim Pasian deih lo. Huaihamna zong pen Pasian in a muhdah penpen, tua hi leh i tate muhdah leng pen bangci deih lo cihna hi ve ahi na. Na tate uh, na sanggamte uh na muhdah, na deih kei vua le pen na innkuanpih dingin deih nawn lo cihna hi. Pasian in deih lo a ci a le pen amah tawh kizom ding deih lo cihna hi. Tua ahih manin ah leitung nate khawng pen am lo zaw in ah kha thu ah am mahmah ding hi hang. Tun pen hun nunung mahmah hi ta hi. Tun Nepali ngam bangah pen a thupit lo dan Pasian thu khawng hi le bel thu khat. Hih Facebook le a tuamtuam pen a kumpi in phal lo ahih ciangah tua pen sandah pian tun amau le amau kithat ziahziah, a kumpipa inn na leng zong halsak, a khuasung vua, a ngam, a khuapi thupi teng khempeuh zong pen satsiatna gunuam tawh a lakah. Tua ahih ciangah hih tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh, leitung nate am lo zaw in ah kha thu ah am mahmah ding hi hang, hun nunung mahmah hi ta hi. Pasian hong pai ding pen ei neu lai-ah hong pai ding a cih sang nai zaw ta hi. Leitungah maw, Pasian hong pai ding a nai ciang zin ling ding, kial tung ding. COVID-19 pen kial hi ta, COVID-19 pen pulh maw, pulh zong hong tung khin, kial zong tun i Kawlngam bangah tun kial a tung hi ta. Kuamah an nek ding nei nawn lo. Na sem thei lo ciang nek ding om nawn lo ve. An nek ding a nei teng pen ngamdangah om teng le, a mihau tangtawn a mihau teng bek hi ta hi. Tun news khawng ngai leng, nidanga Sen le India bang a kihua mahmah ui le keel a bang pen tun unau bangah hong tonkhawm ta hi. Lamdang mahmah leitung pen. Nidanga ngam a kituhtuh a kikapkap kim lai pen tun lawmta bangah hong om ziau hi. Tua ahih manin ah Pasian thu pen hong nai mahmah ta hi cih pen tua tengah ngen nuam ing. Tua tengah tun Elisha i taito suak ding a, Elisha pen Kumpite nihna a lian 4 sung pen en leucin Elijah in na lamdang a bawlna hi. Elijah min pen a khiatna bang hiam cih leh Pasian pen hong tanpa hi cihna hi. Elijah min a khiatna pen. Hoihtakah tepte vo maw? I min khawng pen a khiatna nei hi. Ei mi sungah zong pen Tengthang cih khawng om ahi na. Mizo min bangah pen ka pu bangin pen a tu min pen Vomzamvela cin, vom a kap mana a tu min pen Vomzamvela ci a. Sum amau hun lai-a pen sum 100 in man nei mahmah hianga, man nei mahmah cianga Zatinkhuma ci a, a tu min pen. Tua cianga min limlim in pen a khiatna nei hi ci pen a masa in ngen nuam hi. Tua hi mana hi tengah bang kimu hiam cih leh Elisha le meigongnu maw? Hih Elisha le meigongnu, hih meigongnu pen tua siampite lakah a kihel, a min ki-at lo maw? Ahi hanga tua Elijah hun lai-a siampite lakah a kihel mi khat hi na, ahi zongin ah tua pa pen si in a zi le ta nei hi. Ahi zongin ah tua a dam sungin pen leiba hau lua hi manin ah tua pen a leiba pen loh man lo a sihsan hi. Tua ciangin ah tua nu in pen Elijah, Elisha ngei a pai in ah, ka pasal in hong sihsan in ah, leiba tampi tawh hong sihsan ahih manin ah ka lungkham lua in hong huh in ci hi. Tua tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh, Pasian in maw, tua hi leh Elisha in bang ci in ci, nang bang nei ci. Pasian in maw, na neih lohpi maw, hong kal lo hi. En khat veivei ciangah tun kum bang lungdam kohna hong kikhat pian e, bang hang, mi kitam lua ta. Sani ni khawng bang hi leh an vak ding mi kitam lua ta. Tua ciangah bangah ei buai lai. Tua nek le dawn pen a lim theithei ding le a thupi theithei dingah bawl nuam lua i ciangah tua i lungdam kohna sangah pen a nengneng a vanzatah i lungbuai zaw ciangah Pasian in tua pen deih lo hi. Aina, tun USA i tun tung khawnga, Highland khawnga i om lai-in keel khawng i Zo huan a lim i sa mahmah ta ve. Aina, a man hi a. Tun an lim mahmah kihuan in khut tum cia an ne ding mi kitawm mahmah ta hi. Bang hang, en lungdam i koh pen tua i nek le dawnah i lungsim pen, i lungdamna pen tua tengah tam beisak lo, a kha thu a paisak nawn lo i cia Pasian in i nuntakna pen hong zang thei nawn lo ve. Tua hi lo hi, Pasian thu masak ding hiang, tua nek le dawn pen tua hun lai-a kuaman zong kibawl, limtakin zong bawl ding zong kingaihsun lo. A iangah mi tampi takin an tampipi kine e, i gilvah mahmah, lim kisa mahmah, complain zong om ngei lo ve. Tua keelsa zong i Zo huan lian kuaman a complain lohpi. Aina, ya Highland ah i kikhop lai hi. Tua ciangah tun an limpipi khawng i nek hang maw, tua an limah Pasian thu a om kei le maw, a limna om lo. Lupna khawng maw a tamman pipi na lei hang, tua lupna tammanna ihmut limna hi peuhmah lo hi. Ihmut limna pen Pasian sungah om hi. Halleluiah. Na ihmut lima thupha na san nop le na pil na sinna, siamna, hauhna na deih le Pasian maipha zongin Pasian sung bekah om hi. En khat veivei ciangah ka lupna uh nuam kei, ka lupna uh a hoih loh man hi khawng cia hi kisai lo maw? Na lupna sangah na ngaihsutna in ihmusak lo hi zaw e. Na ngaihsutna sang lua ciangah na neih in cin loin, na neih zawh lohna in pen tua mite na en enna in pen nang ihmusak thei lo hi lele. En khat veivei khawng Pasian khawng mawhsiat in bang hihkhial ka hiam khawng cia hihkhial lo lua, nang ngaihsutna pen a pualah hi zaw e. I ngaihsutna pualah leng ihmut khak peuhmah e. Hih tengah tua numei nun bang cin ci? Sathau thawl nih bek ka nei ci e. Sathau thawl nih maw? Tua hileh Elisha in bang cin ci? Tua hileh na veng teng khempeuh ngei-ah bung beel maw, beel hawm va kawm inla, tua pen inn sungah hong tunpih inla, tua beelte sungah hih sathau tawmtek sung in. Tua ciangah Elisha in, tua ciangin a kong khak inla, na nuta un inn sungah om un ci. Tua ciangah tua inn sungah a om ciang Elisha in thu ngen. Thu a nget ciangah tua a beel teng khempeuh a dim masiah pen sathau pen koi pana hong pai hiam kithei lo ve. Aina, tua pen tua tengah bang thupi mahmah hiam cih leh, tua teng khempeuh a dim khit ciangah Pasian mipa aw dim ta hi. A nun bang cin ci? Beel hawm hong la lai in ci. A tapa in bang cin ci? Beel hawm om nawn lo hi ci. Tua ciangin ah Elisha in bang cin ci? Tua hileh hih sathau teng pen zuak unla, na leiba teng uh loh masa un ci hi. Khiatna om ahi aw. Na leiba teng loh masa in ci hi. Nang bang leiba nei? Itna leiba maw? Sum le pai leiba maw? Mi huatna leiba maw? Mi pawlpi sungah zong maw? Mi huat khawng i neih leh maw, lam dih haksa peuhmah hi. Mi khawng, mihing pen lamdang ka sak dan pen mi khat limlim tungah pen i mit tawh kituak lo cih pen om hamtang e maw? Tua ciangah Pasian thu sungah tua teng na leiba, mi na huatna pen na maisak kei a le maw, tua Pasian hong piak thupha pen nang a dingin man nei tuan lo ve. Ahi na, en khat veivei ciangah Pasian thupha sangin ah en Pasian tungah lung, tua i leiba teng aw, mi i huatna, mi hih kha sungah Pasian in kha nopsakna hong pia in, ei lam ziazia Pasian min phatphat in, ahi hangah mi huahua cih pen Pasian mi hi thei lo hi. Ahi na, tua ciangin ah Pasian i up takpi a le pen Pasian tua hong piak thupha ama kha nopsakna pen ama tung mah mite tungah piakhia kik ding hi hang. Tua hileh Pasian in tua na leibat, na lungkhamna, na haksatna teng khempeuh pen lungnopna tawh hong laih ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i biak Pasian pen tuni-in ah biakhial lo hi hang. Pasian sungah tai in, en khat veivei ciangah tua, ka hun sau tua kinang paito zatzat zo ning na, ngentehna tawh hong pai nawn kei zo ning na. Tua khit ciangin ah tua Tua pen meigong nu, tua tawh ka hun pen sau tuak ahih manin ah tua tawh kong khawlto ding a, tua zong pen sermon pi khat e maw. Tun hih tengah pen Elisha le Sunem numeinu hi leuleu. Hih Sunem numeinu leuleu ciangah pen mihau mahmah hi leuleu. Ta nei lo. Cidam mahmah in ah Pasian nei lo. Tua tawh kibang ahi aw. Bang hang, lungnopna nei lo ve. Tua ciangah ahi zongin ah tua Sunem numeinu in pen, tua Elijah pen khualzin in pai in ah, tua a paina munah pen tua nu, tua Sunem numeinute tungah a tung zel ahih manin ah tua Sunem numeinu in pen maw, lamdang ka sak pen, hih i inn a hong tung zel pa pen Pasian mi taktak hi ci hi. Ei khangnote, hih khangno, hih nungaknu pen, hih tangvalpa pen, hih papi pen, hih nupi pen UPC hi hong cih theih ding pen thupi hi ei. Tua hong cih theih kei le maw, a kisam om lai hi ei. Ahi na, tua Sunem numeinu in pen Pasian mi taktak hi cin, a paidan, a khuasakdan, a nuntakna pen thei mawk hi. Tua leh ei e leh, min pa, ei kidong leng, nang na piangthakna ci leng, kuamah a piangthak lo ut vet lo ding ve maw. Ahi zongin ah na nuntakna pen min Pasian mi taktak ci hiam? Ken phat hun mahmah ta hi. Hun nunung mahmah ta hi. Kikhawm mawkmawk in, en khat veivei cianga, Sani ni, Nipi ni khawng pen, hih i service pen a hun man dong, hih tengah tu limlim ding ci lunggulhna tawh a pai tampi tak om e. Tua bek tawh piang thei nawn lo tun hunah. Mun khempeuh ah hi ta. Kikhawm tung tut khit cianga bang hun a i ciah tam hi pah lian. La zong kisa nai lo. Worship zong ding nai loin, a tutna, i tutna tekah kikumin, nai bangzah i ciah tam maw, hi pah e maw. Bang tua sungin Kha Siangtho in bangci hong lawn peuhmah ding. Kha Siangtho in na sungah hong lawn nadingah pen, nang denga tua meigong nu dangah pen na neih hong kal masa hi. I upna sungah maw, talent Pasian in na pianthak a le talent khat hong pia hi. Tua na talent pen na metbawl kei a leh, talent a metbawlte ngei ah tua na talent pen kipiasak, hong kilaksak dingin ah, a talent neipa hoihtaka a nasem pan, tua nang talent na hoihtaka na zek nop loh pen aman hong sut thei hi. Tua manin ah khuangtum talent na hi a leh deihtaka tum in, lam talent na nei a leh deihtaka lam in, thungen talent na ngah a leh deihtaka thungen in. Biakinn kikhop talent na nei a leh deihtaka hanciam in, na lungkham ni zong pai in. En khat veivei, tuni bel peih kei ngei, tawl lua ngei, tua dan kingah lo. Tua manin ah Pasian um in, en khat veivei cianga, ken thungen siam lo, ken ka talent zong bangmah nei keng ci. Pasian um in piangthakin talent nei lo ci bang om lo. Khangnote sungah hong dong kiukiau om ahih manin tua hong ngen hi. Na pianthak limlim a le pen na sungah Pasian in talent khat teitei hong pia ding. Thunget talent le tua thunget talent pen hoih taka na hih nak le Pasian in talent hong piak beh ding. Mi damsak theihna hong piak beh ding. Tua na thunget pen hoih taka mekbawl nuam lo na hih le Pasian in talent hong piak beh lo ding. En khat veivei cianga min tua Elisha te zong pen eimah hi napi in bang hanga misi thosak thei? Tua a om lopi omsak thei eimah bang hi ven? Amau a talent uh pungsak a cianga Pasian in a talent uh pen piak beh, piak beh, piak beh e. Sia Go Dei in hih tengah hong pai lai-in a ngen, Pasian in ka pianthak tungin talent, thungen theihna, cina damsak theihna, tuamtuam talent pen nam tampi tak pen hoih taka ka zat loh manin ah ka mansuah honpi om hi a ci hi. Man hi. Thunget talent hi na thu na nget kei le maw? Beibei lel. Minute 5 khawng thunget ding pen, thu ngen khawm leng zong kimudah lel e. Tua ahih manin ah, hih Elisha te i nuntakna, Elijah te nuntakna pen ni hiang. Tua ahih manin ah makai hoih, makai hoih kisam mahmah napi in makaite thu a mang zong thupi, nasem hoih zong thupi mahmah hi. Deng ciang, a tawpna i ngen man a ngen ding a, Elijah a zui pen kua hiam cih leh Gehazi hi. Tua Elisha a zui pen Elisha hi in, Elisha le Gehazi pen a kibang hiam? Amau pen Pasian mite a zui tuaktuak maw? Ei zong pen i siate, hih sawltakte upna a zui tuaktuak maw? I tunga hong Pasian in hong piak hong kibang vet lo ding hi. Kikhawmkhawm napi in a tung om ding, a tung lo om ding ti chia hi. Nang kikhawmkhawm napi in na tung lo khawng a na om khak ding pen kisit in. Na pian, yanu piangthak vaw, piangthak kei vaw cih pen nang kithei hi teh. Kikhem kei in. Kha Siangtho ngah zong pen, ya in Kha Siangtho ngah, ngah kei kici thei lo hi. Ngah i cih ten maw, khat veivei na ngah lo thei e. Ei, ya in ngah kei vaw i cih ten na ngah in, ya in ngah taktak e i cih ten na ngah vet lo thei e. A lawmte i cih dan pen a na zui zong na hi thei e. Sunday School Bible, a VBS ah honpi khat ka mit in zong mu e maw ken. Kei nuntakna zong ken thei e. Tua ahih manin ah kha khawng pen, ya amah kha tawh kidim deuh. Ai ya pen kha tawh, kha zong, kha sungah, bangci diak, pianthakna man taktak zong nei kei inteh i cih pen kici thei lo hi. Tua manin ah hih tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh, tua nun pen, tua Sunem numei nun pen tua Pasian mi hi ci-in ah i thu ah i lut kik ding a, tua Sunem numei nun pen hih pen Pasian mi taktak hi ci thei ahih manin ah hong pai kik ciangin ah ama i tun nadingin ah inn neu khat, khan khat hoih mahmah khat lamsak ni ci hi. Tua a lamsak ci paito ziau ni. Elijah lungkim lua, tutphah, lupna, sabuai, meivak koihsak a ciah Elijah lungdam lua ahih manin ah tua Gehazi kiangah, Gehazi aw, hih Sunem numei nun bang kisam hiam ci-in a dot ciangin ei hi leng kumpipa hong pai dingin ah bang kisam na hiam cih leh i ngen ding a tam dan ding. Aina, tua Sunem numei nun maw, Mizo pau le a duham loh dan. Kei ka mite tawh omkhawm hing. Tua Elijah in kumpipa hong hohsak ding ka hiam, ngalkap mangpa hong hohsak ding ka hiam, bang kisam na hi hiam ci-in tua Sunem numei nun kei bangmah kisam lo hing ci thei hi. Ei khawng bang hi leng pen tua zuau khawng ngen lai ding na, tua zah, tua zah sum ka ba khawng ci lai ding e maw en. Tua ka inn pen hong kitengin tua hin ka lei kik kul hi cih dan. A tuamtuam a paulap zong ding e, tua pen Elijah in pia ding hi mawk a cianga, tua Sunem numei nun pen Pasian mi taktak ahi lam thei a cianga, a yang a man bangmah ngen lo. Kei pen ka mite tawh a omkhawm ka hih manin ah, bang ka kisap pen amau a, bang ci dia, bangmah kul lo hi, kei ka mite tawh omkhawm hing ci hi. Tua ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah pen kei hiah bangmah kisam lo hi in, mi tampi tak pen na khawng huh in ah hi leng pen tua zong ci e maw. Tua dan a ci uh ciang kihuh nuam lo zaw hi na. E, kei ku kisam kei veng aw, kei bangmah kisam lo hi in ci leng kihuh nuam a, i huh ding pen en zong tawm lai e. Ahi na. Tua hi lo a, hong ngen pa samsam a nam nih nam thum bang hong ngen ciang pen i huh tha om nawn lo e, i tha teng bei ta e. Tua manin ah hih Sunem numeinu pen thupi sa mahmah ing. Tua ciangin ah Elijah in Gehazi kiangah hih Sunem numeinu in bang kisam hiam ci a dot ciangin ah, Gehazi in bang ci hiam cih leh ta nei lo hi ci hi. Tua ciangah Pasian thu ah zong maw, Topa aw, kei bangmah kisam keng na cih theih ciang maw, Pasian na kisap thei lua e. En tua hi lo in ah thu khawng nget ciangah ei a ding bekbek ngen e. A kei a leh, mite i hazatna tawh pen mite a dingah thu kingetsak thei lo ve. Tua in pen i thupha, pilna i sinna, sum le pai i zonna, company nasepna, tua in hong khaktan den hi. Tua ahih manin ah hih Sunem numeinu dan a pen Pasian i up a leh pen Pasian in hong pia ding hi. Pasian in nang haksatna thei lua e. Tua Pasian mite in bangci ta a neih loh lam thei e. Tua ciangah tua Sunem numeinu in mai kumah tun bang hunah kong pai ciangin ah ta na nei ding hi ci hi. A cih dan vua ta nei takpi ci to ni. Paito zatzat ding a, tua ciangin ah tua a ta pen hong khangto in a pa tawh lo kuan in ah om laitakin ah a pa tawh lo a kuanna pen, pa, pa, ka lutang, ka lutang ci in ah a lu na sa lua, a lutang na sa lua. Papite zong khat veivei i kipapisak hang bel. Tua tengah bang cin ci tua papi pan, a nu nge paipih, a nu nge paipih, tua in ah aman zong in a ciahpih leh hi ding mate, a nasempa nge, a nu nge manlang tak a paipih in ci e. I tate khawng a dam loh ciangah lah a nu nge, a nu nge ah cin, khawng a kau ciang a nu nge, a nu nge ah cin, ahi hangah lai khawng hong pil deuh ding, sum le pai khawng mu leh ka ta, ka tanu, ka tapa a hoih dan ci e. A hoihna teng pen ei papite in lim ngen mahmah in, ahi hang haksatna a tun ciangah a nu nge a piau, a nu nge a piau ci e. Ahi na, papite in thei tek lel ni tua bel. Tua ciangah pasalte pen, numeite sang pen, i cihtak lohna pen tua tengah kithei mah, bang hang ei leivui pana kibawl i ciangah numeite pen a lamdang lah, ei lamah khat hong ngen nge hata khat. Ei lamah nungak khawng i hel ciangah pen inn pua pana samsim, i sapsim ciangah amah hong pusuak. Tua dana hong ngen kei zo ning na. Zi gu, ei lamah pen zi kigu e maw, hih lamah pen tua dan lu om nawn kei in, ei lamah zi kigu. A kei leh, nungak khawng a inn pana samkhia, ciah kik leh a pa ahi kei leh a sanggamten vel ngawp ding cih pen thei lua e. Tua theih pipi mah hong zui uh e. Numeite maw, a thuak zawh dan uh. Bang hang cih leh amau nak guh, saguh pana kibawl a ciangah na zong thuak zo ve. Ei pasalte sang na thuak zo zaw hi. A lung uh a kiat baih, tua thu khat bekin maw, na khawng pen bel, ei sang thuak zo zaw. Na sin mah vo. Khatvei a Facebook etna pan a Sente, hih dana, naupangte i kidem dana khut, hih dana ahi kidem in a lel zawzaw pek a to kisalsak hi ven maw. A numeiten sat, a numeite sat le a numeiten tawm khat ci ziau in a pasalte sat le pen diang ngawpin om dan hi zong thei lo ve. Tua ciangah numeite pen ciankhan mahmah hi na dawm kei un. Tua hi-in ah, tua tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh, a nu ngei a paipih, a nu ngei a tun ciangah tua naupang no pen hong si mawk hi. Hong si ciangah tua tengah bang deih mahmah ka hiam cih leh, Elisha ngei-ah, tua nu ngei-ah, a pasal ngei-ah, hia Elisha ngei-ah ka pai ding hi. I nasempa ngei sakol leng hoih taka bawlsak inla, Pasian mipa ngei va pai ding hing ci hi. Tua a pasal bang cin ci, nipi ni lah hi lo a, khathak lah hi lo a ci hi. Pasian na up a le maw, nipi ni kisai lo. Nisim a hun simin Pasian pen na lungkham hunhun ah Pasian pen kicontact thei hi cih pen hih munah kimu hi. Ahi na, tua a pasal in bang cin ci, kha thak lai hi lo a, nipi ni lai hi lo a, phamawh kei lemlel in teh ci hi. Ahi na, lemlel ding hi. Min bangbang a hong ko siat zongin ah hong lemlel ding hi. Lau kei un. Ni khat ni ciang doctor pipite hell ngamah hong pai lel ding hi. Lungkia kei un. Na lungkiat vua le no zong tuate nungzui kha ding hi uh teh. Tua ahih manin ah lungkiat loh kisam hi. Tua tengah bang, Elijah, Pasian mite pen a lamdan dan Pasian tawh deihtakah kizom maw maw. Pasian in na inn a hong hawh ding pa lungsim zong a vekin thei. Tua pen Pasian in tua Elisha ngei a hilh mang khin e. A lamdan dan. Syria te khawng tua Elisha a tawpna lama deng ciang i ngen mana le la ngen ni na. Galte khempeuh kimkot ahi zongin ah Pasian in amah pen a kimkot a galte pai ding hi leh pen Pasian na hilh khol den a ciangah tua Syria kumpipan pen do zo ngei lo ve. Tua ciangah Pasian na lungsim khempeuh tawh maw, naupang hing ci kei uh, na lungsim khempeuh tawh Pasian na zui a, Pasian kammal na zui a, thu ngen a, Lai Siangtho sim a, biakinn a pai a, nangmah kuda in Bible study na neih zawh a, nisim a ni khat a nih vei thum vei na neih zawh nak leh maw Pasian in tua thupha zong pia thei hi. Tua manin deihtakin ki-ap un. Pasian in tua Elisha, Elijah a zat bangin ei zong zang thei hi cih pen ngen nuam ing. Tua tengah bang cin ci, Sunem numeinu pen lungkhamna nei hi ding hi, va pai inla va dawn in. Bang ahi hiam a lungkhamna cin va dong in ci hi. Tua tengah dengah i sim pen tung hi hang. Tua Gehazi in bang cin ci, va dawn in ah, na ta a dam hiam, na pasal a dam hiam? Dam hoih, hoih ci ziau in tua hoih pen dam a cihna hi lel hi. Ei pau ah pen hoih ci e maw? Pau dang ah pen dam, ka dam mah hi. Na dam hiam cih pen dong in ah hoih ing cih pen kikaih lo mate. A iang a, a Lai Siangtho, amah, ei Lai Siangtho tawh ki-at masa hi lo aite, at dandan a i zuih ding tua thupi inteh. Tua tengah bang deih mahmah ka hiam cih leh Elisha a tawpna lamah, i khupna lamah i paito ding a. Tua tengah bang deih ka hiam cih leh tua numeinu upna pen a ve ka deih. Na ta si in na ta pen hoih hi na ci thei dia? Na ta si in na ta pen dam hi na ci thei dia? Na haksat mahmah laitakin Topa na ci ngam, Topa na ci thei dia? Na innkuan bangkua sungah sihna in hong tuak, lungkhamna in tuak, tua tengah Topa na ci thei takpi mah diam? Khangnote, na sangkahna vuah, bang hanga a lungsim gim lua in amah le amah kithat cih pen tam mahmah e. USA diakdiak bangah, ko nidanga ei lam khawng bangah kithei lo ahi na. Hih USA diakdiak bangah bang tam mahmah e. Bang hang, i upna pen i theih loh man hi. Na uppa pen thei lecin maw, tua Sunem numeinun pen tua a ta Elisha ngei a pai leng Pasian mipa, Pasian, Elisha pen Pasian etsakna hi. Tua Pasian ngei a pai leng pen hih ka tapa dam kik ding ci hi, um hi. Nang biakinn na pai ciang tua na haksatna pen hih lam tua la lam leng tua ka haksatna teng bei ding hi cin na um ngam hiam? Mawk pai nawn kei in biakinn na pai teh. Tua dan lungsim na neih kei leh biakinn a pai sang lum hial lecin met zaw. Bah a khiatna om. Na dasi bei hi lai, na hun bei lai. Biakinn a na pai leh nang bang mihing khat tungah lungkhamna i neih pen kibang lo bek ding a, a nei lo kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah biakinn na pai leh mawk pai ken, Pasian tungah biakinn pai in ah, biakinn sungah Pasian worship sungah ahi zongin ah Pasian thu ngai in ah biakinn tung leng Pasian in hih ka lungkhamna ka haksatna pen hong phisian dingin thupha hong pia ding hi cih upna tawh biakinn pai in. Tua hi leh na kikhop man om ding hi. Halleluiah. Mawk pai nawn kei in. Na mawk paipai a le maw, tua dan a paipai dingin a tawpna ciangah thu thungenpa siam kei ci dingin a nung lamah tutu dingin a tawpna a nung pen an tut khit ciang bang pen pawl dangah na pai ding pen baih mahmah ta e. Tua hi zaw e. Pawl i kikhenkhen, pawl dang khawngah i taitaina pen tua Pasian thu sung thuman thutakah nungta lo i ciangah, en khat veve ciang i pianthak khit ciangah pen tun piangthak i kamtuam ngai hi nge, kha ngai hi nge, thunget kul nawn kei, Lai Siangtho sim kul nawn kei hi lo. Tua tui le kha tawh na suak lian panah pen teci hi pan e. Tetti hi pan. A zui ding hi pan e. En tua pen vantung ngamah hong lawn pah dingah ngaihsun e, hong lawn pah dek lo ve. Tui le kha tawh piangthak inah mi na khawng gu in mi khawng thatthat ve. Pasian in tuate la deih lo a ciangah vantung gam bangci lut peuhmah dih. Mi khawng gen siasia, mi khawng phun sansan in vantung gam tung ni hi thei lo. Tua maninah, hih tengah bang deih ka hiam cileh tua Elisha pen tua Sunem numeinu pen len ci pek khah, hong khah lo ding hi. Ci ngiate, en khat veivei cia haksatna i neih cia Pasian pen khah pahpah e. Topa i cih, Topa aw ci khin inah, cia inah, inn tung inah, tua dengai lam tua la i pha, i Pasian pen mangngilh ziau ve en. Tua Sunem numeinu pen maw, a haksatna zong Pasian khah lo hi. Halleluiah. Na haksatna Pasian na khah kei le Pasian na hong sem ding hi. En khah pahpah, lungke pahpah e. Lungke lo ding hi hang. Tua ahih maninah hih Sunem numeinu pen thupi mahmah hi. Ka gen nop pen tam mahmah lai in. Ahi zongah pen nai 9 le lang bang sat ta inah, tawm khat kong gen to lai dinga. Tua tengah a ngen dan pi, a ngen dan, a up dan lian mah tu a tapa pen dam mawk hi. En Pasian thu pen na up takpi a le na up takpi mah hong piang ding. Na innkuan sungah na tanu a dam kei le maw, nang dam, na dam masa in. Nang dam lopi in na tanu dam lo ding hi. Aina, tua Sunem numeinu pen, tua Elijah ngei a pai in pen, tua a tapa pen dam ding, dam khin ding, dam khin hi ci upna tawh pai a ciangah dam e. Amah hi lo, a tapa a si. Na ta pian mahmah, kikhop zong pai nuam lo, na pasal kikhop zong pai nuam lo, thu ngen nuam lo ahi a leh. Bang kisam? Tua Jesu kha kei in, hih pen nang dam masa in, hih pen thu ngen a biakpiakna, biakinn a pai leng dam ding hi ci upna nei in. Tua hi leng dam takpi ding e, en ei dam masa lo mi damsak sawm e. Kingah lo tua dan. Nang na dam phot kul. Nunga zato ka om in, kei ka sungah pen lauhna bangmah om lo. Ka si zonga pen lauhna bangmah, lungnop mahmahna, dam mahmahna om a cianga bangbang a piang zonga kei ka lungkham vet lo cianga ka innkuanpihte ngei zong biakinn a pai mang un. Zato hong pai vet kei un ken ci e. Nang na dam kei le maw, na tanu dam ngei lo ding. Nang na dam kei le maw, na zi dam thei lo ding e. En ei dam lo inah i tate pen dam dide inah hih lamtual khongah lam un, lam un cici e. Nang lam masa ding e, nang dam masa ding e, ahi na. Tua hileh tua na nungzui pa in pen nang zui ding. A tawpna bang ngen nuam ka hiam cihleh, Gehazi pen Elisha zui, Naaman tawh khup ning ei. Aia Naaman thu pen tua zah piang ngen kei ning. Naaman pen a phak hi ei. I theihsa hi. Tua Naaman zi pen nin nasem nei in tua pen Jerusalem, Israel mite hi. A nasem nu uh. Tua nu nge bangcin, tua nun pen hih ka pu Naaman pen a phak pen Israel, Jerusalem ah va pai leh tua Elisha nge va pai leh dam lel ding hi ci a ngen ciangah tua a zi in bangcin ci Naaman nge ah tua tengah va pai in ci a cih ciangah pen tua a omna ngam kumpipa in pen lai bawlsak inah tua Israel ngam kumpipa khak hi. Nang na lungkham ciang maw, a khak ding pen Elisha hi. A yangah Elisha khak lo inah kumpipa khak hi. Na lungkham ciang nang Pasian khak lo inah na sanggampa, na lawmpa, ahih kei leh na u le na naute pen muang kha pahpah na cianga tua na haksatna pen kiphisian thei lo ve. Tua kumpi, Israel kumpipa la heh lua, kei mi damsak thei ka hi hiam ci hi. Tua ciangah bang ci? Hih Syria kumpipa in pen zuau tawh ei pen hong thah sawm hi ci-a amah heh cih takah heh hi. Ahi zongin ah tua thu pen Elisha in a theih ciangah bang ci ci, tua tengah bang ci hiam cih leh, kei kiang paisak un, hih Israel ngamah Pasian nasem, Pasian kamsang mi a om ahih lam a theih nading un ah kei kiang hong paisak un ci hi. Na sangkahna, company na nasepna, hih pen sawltakte upna a lenpa hi ci-a mi in hong theih ding thupi mahmah hi. Lungkia kei un. Nang upna hong sanpih lo ding, mi khempeuh hong sanpih lo ding hi. Ahi zongin ah pen hih leitungah pen sawltakte upna a lenkip pen om hi cih pen mi in hong theih ding tua thupi hi. Halleluiah. Mi khempeuh UPC hih sawltak upna hong pai ding ngaihsun ngei kei in, zong thu ngen ngei kei in, pai ngeingei lo ding. Tua sangah pen Pasian a um taktak, thuman thutak tawh a nungta ngiat hih pawlpi sungah om hi cih pen mi in hong theih ding thupi zaw hi. Halleluiah. Tua manin i nuntakna khatvei kipuahpha ding hi hang. Tua tengah bang deih lai ka hiam cih leh, Elisha in tua dan a hih ciangah Elisha nge pai. Tua manin ah Jordan gunah sagih vei va kipap in ci. Tua ciangah Naaman in bang ci in ci? Ka tungah a Pasian min lo in ah thu ngetsak ding in ah hoih ta hi ding. Biakinn i pai ciang maw, en lunggulhna nei e, lametna ngei, hia thungen ding ahi zongin ah, hia sia pan, hia i upa pan a kei leh, hia i sanggam pan bang thu ngen tam maw, en san sawm dan, san nop dan na nei khol e. Tua ciang Naaman in zong pen dam nop dan nei e, Pasian in dam nang i dam nop dan a Pasian na sem lo ding, ama deih dan, ama thu dan a na hong sem zaw ding hi. En biakinn i pai ciangah ei deih dan a kalsuan sawm e. Tua i kalsuan ciang pawlpi i kikhen, pawlpi sungah buaina om pahpah pen tua hi zaw hi. Tua ciangah Jordan gunah khatvei kipap, dam tuan lo, nihvei thumvei kipap, dam tuan lo. A sagih veina nau ngek ci le sa bang ci hi. Tua Jordan gun pen damna maw le hi lo hi. Tua Jordan gun pen damna hi lo a, Pasian thu pen damna hi zaw hi. Halleluiah. Pasian thu sungah damna om hi. Pasian thu sungah nopna om hi. Pasian thu sungah hauhna om hi. Tua ciangah Naaman lungdam lua in Elijah gei-ah sum piak sawm. Ahi zongin ah Elisha in na letkhan lo hi. Ahi zongin ah Gehazi in tua pen haza, leitungah maw, huaiham luatna, sum le pai deih luatna na tuk kha dei. Na tuk a le maw, Elijah zui pen Elisha hi in, Elisha in a pu i kha a tan a zah nih ngah. Ahi hangah Elisha nungzui pen Gehazi hi in ah, aman bang, ka pu in pen hihte, hih Naaman phak pen damsak in ah bangmah la lo pen, tua a piak ding man teng pen a ngaihsut ciangah pen deih ngawh lua, pammaihsa lua ciangah Elisha theih loh kal a paikhia. Paikhia in ah tua a paikhiat ciangah va delh takpi kimu. Tua ciangah aman, ka pu pen mundang pek panin ah zin nei hi man ah tuate a silh ding a nek ding uh bangmah nei lo hi mai, ka pu in tua na tawi uh na nengno pen hong pia un ci-in ah a nget ciangin ah aman amau na pia hi. Tua tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh, tua pen Pasian in Elisha tungah tua a paina Elisha in mu lo dapin, Elisha in tua Gehazi a paina pen mu hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah maw Pasian in mi in hong mu kei ci ken, hong mu pen Pasian om hi. Tua na theihna ka le pen mawk om ngam lo ding hi teh. Tua ahih manin ah aman pen tua leitung sum le pai pen ip lah ahih manin Naaman phak pen a suan le khak ah ngah mawk hi. Nang Pasian nung zuizui in ah na phak kha dei. Kikhawmkhawm in ah a phak khawng i om dei aw. Lauhuai mahmah i aw. Pasian hun nai mahmah ta hi. Nang le nang kisit in. Sum deih luatna, minthanna, minthan nop luatna, mite mai-ah lawk nop luatna, mite mai maipha ngah luatna khawng tawh na phak kha dei. Hell hong tun ding hi ei tua in. Hih sawltakte upna zui nginge na pin na phak kha dei. Kisittel in. Tua ahih manin ah khangnote aw, hong hanthawn nuam ing. NYC i pai bek hi lo hi. NYC i paina pen a patna hi a, tua pen lai bang hileh A na cih pen a patna hi pan hi. Na sim ding tamzaw lai hi. Tui le kha tawh na suak pen a patna hi in, na sikto ding pen tamzaw lai hi. Tua na sikto ding pen bang, A pen at baih mahmah hi in, a zomte at hak tektek, at hak tektek ahi na. Pasian thu zong na pianthak khit ciang hong haksa tektek ding, mite pampaihna hong tuakto tektek ding. Tua pen na theih khol kei leh tuk den ding hi teh. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah hoih taka kingaihsun ding hi hang. Mite mai-ah, mite in hih pen sawltakte, Pentecostal tate cih min hong muh theihna ding i nuntakna i puah kul ta hi. Lam, lam, lam a ngensia keng, kikhawm pai a ngensia hi keng, pai ding. A hianga hih service hun teng penah tutna tungah tu hithiat ding a thu ngai ziau ding. Tua tawh biakinn na pai sang pai kei zaw in. Biakinn na pai leh lametna tawh pai in. A khiatna om lopi. Company a na na sep pen sum ngah ding a pai hi ve cin. A khiatna om e. Ahi na. Biakinn paipai in lamet nei kei le cin a khiatna om dia. Lametna i neih kei le maw, hih khawngah lam pen a khiatna om lo hi. Tua maninah Elisha le Elijah nuntakna sungah Pasian a zui tektek pen kibang lo ding hi hang. Kha thupha a zah nih a ngah om dinga, tua Naaman phak na suan le khak dongah na ngah loh nading nah tua kha thupha pen a mahmah ding hi, citak ding hi. Halleluiah. Tua maninah, Pasian thu sungah hi zonginah Pasian upna sungah deihtaka i letkip kul ta hi. Tun no hih tangah om inah bangmah thei lo. Ko lamah ka om lai vua pen sangkah na lengah min hong mudah hi. UPC, UPC, uipui su khawng cisak maw. I heh ngawp hanga ei bek i cianga kuamah panpih dim lo, kiheh ngam lo ve, kikap lele. No tua dana hong, tua pen zong maina lai. Peter te dan khawnga pen ei hong simmawh, hong bawlsia kuamah om nai lo hi. Pasian na upna sungah maw, tuna na tuak haksatna sanga haksatna tamzawng tuaksak lai ding hi. Kei zong ka nuntakna sungah maw, Pasian sanga na dang ka thupisak masak peuhpeuh pen Pasian sat lianlian e. Pasian um ing, Pasian muang in cia, Pasian satna na ngah kei le maw, Pasian ta hi lo. Na tate pen thumang lo pen thu na hilh kei leh tatuh hi ding e. Zawl ta hi ding. Ahi na. Tua cianga Pasian piangthakin tui le Kha Siangtho tawh piangthak sitset in cia, tua Pasian Lai Siangtho thu dahna na pai kei le maw, Pasian in hong tawsat ding. Tun nang hih tangah lamlam in a dawngthawngah zusai khawng va pai pe, Pasian hong sat lian ding e. Tua hong sat kei le maw, nang a pen a kisam om lai e. Ahi na, a man hi a. Tua cianga pawl dangah zi nei kei un, pasal nei kei un i cih sanga pen hih sungah tui le kha tawh suak a, suakna man taktak tawh suak lecin maw, pawl dangah om lecin na kha cina den ding, na taksa dam hang na kha cina cianga nopna om ngei lo ding, lungkhamna peuhpeuh na tungah om ding a cianga na lungzuang den ding in, tua sawltakte upna sungah na kibual kik masiah dam ngei lo ding hi teh. Tua hi lo a mundang khawng na om theih ziau a le maw, hih upna sungah na lamlam a, kha sungah na buai kei hanga pen a sit ngah lo kha hi ding hi teh. Ahi na, a man hi a tua pen. Tua cianga pen Pasian i upna sungah deihtaka hanciam ding hiang cih tua teng ngen ning na, i vekin ding ni na. Kote pawl pen pulpit tung kikah pakpak lo a cia, kah khin leng la ki-ap.